Assalamualaikum guys, selamat malam. Selamat malam Sabtu. Kalau semalam itu malam Jumat, sekarang malam Sabtu. Hari ini aku mau apa ya? Ngemil itu buah guys. Ini buah apa? Kalau di Indo juga nggak tahu. Ini dalamnya nih asem-asem ya, sedikit manis gitulah asam-asam. Ini juga. Ini di Indo juga buah apanya? Buah plum aku juga nggak, ini dia juga kalau sekarang memang ada tapi zaman dulu tuh nggak ada ini. Tuh guys, enak. Ini aku sukanya yang keras gini, tapi ada yang udah lembek gitu kalau buat orang tua yang lembek gitu. Tapi biasanya ini kalau apa, kalau tahun baru nih dikasih kering gitu guys, enak kasih keringnya. Nah ini mau buka ya guys ya, kembang. Mantap guys. Kayak markisa gitu guys, tuh liatin tuh, enak nih. Tuh, udah kemecer saya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis guys, nggak asam. Biasanya yang hijau itu asam, ini manis banget. Gila. Bismillahirrahmanirrahim. Banget guys. Terus ini nanti ini guys, kayak gitu ini. Ini guys. Enak banget, nggak taunya lain kali beli lagi. Nah ini $10 3 guys. Kalau duit Indo 20.000 3 biji, karena ini musim-musiman guys. Kadang juga bisa murah, aja musim mahal. Oke guys, selamat malam, selamat istirahat. Oke, masih mumbang. Manis banget.